Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi ningkan kimi ketalon. Karbi Anglong Autonomous Council pen Hamren along ta alira cham pen Karbi ningkan kimi ketalondun. Ningkan kimi arni pen rong rup kemesenji aphan Diphu Lower Dillaji Longki Inghi arong along Hemphu ase karkli. Kadokave KAT News kelang arat do-an abangphu bangphi aphan setame Karbi ningkan kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Tangte non birta angton pen arju iktha. Diphu Council Colony Cultural Open Stage along pini Arnam ahirjume kehang lapen balloon abitung kelo pensi Karbi ningkan kimi talon ponlo. Thangthang niphai isi arni pensi Karbi ningkan kimi kecheng. Karbi Anglong Autonomous Council pen Diphu Council Colony Cultural Open Stage along jaimek ateng adap Arnam ahirjume kehang lapen balloon abitung kelo pensi Karbi ningkan kimi monsam pen talon tali ponlo. Laso apharman Karbi Anglong Autonomous Council ameiphu Longki Timung pensi lirlir lorlor balloon abitung lo ponlo. Balloon kelo along Secretary CM Taro atum cherap chetodun. Balloon kelo alamjir along meiphu pen Karbi Anglong arat aphan Karbi ningkan kimi ahirjume pajir pon. Khai kangthim manisi pini ningkan kimi aphan mathasi Karbi a gute akhei atum ta, ma rat atum ta, la ningkan kimi manisi pini ningkan kimi palon aphan kadokave ta chabrin pen along tin ta, Karbi akhei kangthim mathasi pini ningkan kimi mathasi pini ningkan kimi choklo, kardom. Karbi ningkan kimi, Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Karbi Anglong arat aphan kadokave aphan ahirjume pejor. Lapen ning thelo, chuning avur akem do, corona keso do, laso keso ason abangke non ke nangklang thelo. Corona aphan kachedan itum Karbi Anglong arat aphan chedanlo, itum hai thelo. Lasi kevangji aningkan abangke kadokave rengdok rengni pen kedolongji aphan Arnam arni nang ahirjume. Lasi kadokave puthot Karbi Anglong arat aphan kardom. Sar nang ta la sap so mane. Tarik isi arni Karbi ningkan kimi arni lo. Lasi ladak ketalon along ni puthot nangchetong do ning arong do, lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan kadokave kesung keboi pen kejok ponji non nelitum government seta ningkan pho kechok do, labangso ningkan pho kechok lo nang kadokave Arnam arni nanglitum ahirjume kadokave pen rengdok rengdok lo, Karbi Anglong arat aphan ta ningkan kimi pen pini pen kadokave ako ningkan isi angbong seta meson rengdok rengni kedolongji aphan neli ahin mane Karbi Anglong Autonomous Council ahin lapen ke ilitum Tuliram sir kadokave acherap akechetong pen ilitum rengdok rengdok lapen kachingthur abang seta nelitum lasonsi kevangji arni anta lason paman ponji aphan si kadokave ta Arnam arni ahirjume hangpilo, kardom. Aningkanvang asonsi piningkan lethot ta Karbi Anglong Autonomous Council Hamren Branch Secretariat along ari alon pen Karbi ningkan kimi katalon ajame kapaman pon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Adap porphai kep apor pen prekjam anim atum kardom kardi padosi jaimek pangcheng pon. Laso along Karbi Honghari, Christian, Hindu, Sot Dhoram atum pen ajok Karbi arat apharman Arnam arni angno ahirjume kehangpi padopon. Anerlo porphai kre-isi apor malom pen MLA Rupsing Teron mei chepahingpu ponsi rat ameipi padopon. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman atum Richardson Hanse, Joysing Kro, Augustine Hanse atum chetongdun. Anparta Hamren Municipal Board Chairman Biren Tisso, Vice Chairman Hetsing Rongphar, abarim BJP ameiphu Arun Terang pen danglok ongdung kethe keding atum chetongdun. Mei along nongnam kachethang klong alunsepo Jiten Terang lapen lunsepi Lovely Kropi atum mei along chetongdunsi alanglitum alun ase pen rat aphan aning pangsamdun. Lale pilongri, kasingri amekri, kili Karbi Langpi. Lale pilongri, kasingri amekri, kili Karbi Langpi. Hapu malong ariri, kili kopili, ketang baya bolorili, Karbi Longri. Rijai dibo, Birseng sang bolon do-ong. Sarumai lo nangkangreng jume-ong. Mei along kachetongdun aluhi atum pen Karbi ningkan kimi katalon nangkok alamthe kachetongdun arat atum pen chethan chepajirmipon. Karbi sengkan kimi katalon ajaimek aputhak aning aklong alamthe MLA Rupsing Teron pen pherangke atum angno ningjepon. Ningkan isi asek kadokave chetong sa ladak kedamtang aningkan aphan pen kevangthuji aningkan aphan angsose kachethan kachemunpon kadokave ok pram mesen aphan ladak aluhi atum aphanta chepha pado lapen isi abang anang bardom atum aphanta itum kepha pado. Lasi la ningkan arjon keklem kedam kemesen aphan kadokave angsose kechok kelim aphan kedo, keklem ponji aphansi pini abang ke lam lun chethanponlo. Pen ningkan kimi abang ke Karbi atum ningkan kimi apotsi non abang ke itum choro nangpo, non ke kechengsi pen non pining an abang ke arong arong abang ta ningkan kimi katalonpon asai angdeng kedengpon kapado lahai thekponlonglo. Labang ke ilitum kapachethangpon isi ale lo pusi itum mathalo lapen kevangthuji an abang ta angsose itum arong tin abang ta ningkan kimi, sengkan kimi, laso katalon pen ove me atum aphan itum kerungpon, itum kapadoponji aphan ta itum mathapon pado. Karbi ningkan kimi katalon avarmon angbong Karbi kurpho pen anparta pirthe adang monsam pen kedolongji aphan pura pini mekar se karkli amei penta Diphu Lumding atovar Irrigation Colony along Hemphu Mukrang lapen Rasinja se arklidun pen bor me kehang pado pusi nelitum apherangke pen humridun. Ningkan kimi katalon avarmon angbong Karbi kurpho pen chenglok pirthe talavir along rengdok rengni chotiki chili ar-e ingkro ingtong longri lokbong abor keme kelongji aphan pura mekar se karkli amei ta Diphu Lumding atovar Irrigation Colony along Hemphu Mukrang Rasinja se karklidun. Karkli kaphejo asai kurusar Jensing Ronghang, rong asarthe Biren Bey lapen rong amekar atumsi cherap chetodun pusi rong amekar Kangbura Ronghang pen KAT News aphan nangthandun. Ilitum Karbi kurpho non punu her kali, ha pirthe nangprangrap, minda nangprangrap, phusar pisar angthun. Methang ajutang karkli kachophiju lake dhorom ajutanglo, lasi piningkan lethot tame ladak kosonsi kardom pon nangkok, chethok jir ponkok lake ningkan kevang, ningkan kachingthur, lasi ningkan vangphak, ningkan vangchor, dak Karbi Anglong alongri alongpat arlo kedo Karbi kurpho, Karbak kurpho chenglok, khei kaprek kaprek akhei pen seme kosonsi monsam kedo pen choklem arong chodam arong amu chonphro asang chonphro thekji aphan rengdok rengni dolongji aphan pen ke chili ar-e keklar benthot aphan adunthu lason thaksi mo inghun arve dokdong dek cho-e chosom seme thiro thijam ave pen itum chopangrum chopangsong longsi puru ponlong phandar ponlong ingkro ingtong ponlong puru lokbong phandar lokbong ingkro lokbong ingtong lokbong mana asonsi do pusi itum aphrang pen angkor pen vangbomlo. Lasi pini ini lethot tame ningkan kevang ningkan thu lasi dak karkli ajopi ke ningkan kep anlo pini kepleng ningkan kimi Karbi ningkan kimi Thangthang niphai isi si kachardom chardin Karbi ningkan kimi pu chenglo pen ke ladak ningkan keplo pining an. Lasi karkli pon ke nelitum eson ver si charchung arjak pon Hemphu Mukrang Rasinja ar-e pulo. Hemphu abangke itum soso Hemphu. Lapen ke Mukrang abangke itum dorbar sorbar depasi turpasi depathak turpathak rason rasi nang durong durong ra. Mo amei athai dun ta tikuk temang rambeng rangphan pangrai aphan depangtang turpangtang ron dunme bak dunme ingsu dunme ingchat dunme aphansi Mukrang ponlo. Lapen Rasinja abang ta lalo. Rasinja abangke kitun kedang Hemphu lumphlak lumhor mihip mithu rangtik mitik a-Hemphu lo pusi ilitum ha phusar pisang angthun pen nangkekroi pen kevangsi pini lethot setame kaprek kaprek Karbi alongri kaprek kaprek ahavar along tame son kaithok kajir pon do lapen bongkrok anai pu lethot tame lason ahai kachohang pon ilitum do. Lasi ladak irrigation colony ahavar nelitum colony hini kethom pen rong pen chenglok kethe ni pen chengvaisi ai ningkan sengjang mo rengdok rengni dunme aphan choklem chodam aphan joike aphan pusi nelitum chardom ponlo. Lapen humut vokan tame ik-et. Vokun humut vokan lapu helo Hemphu avokan abang ta par ephratsi labangke arbung arphe nangchepanglo pulo doan dopat nangchepanglo pulo. Mukrang avo abang ta par ephrat labangke dorbar. Athe Mukrang avo ke par ini kenangsot ke maithai kedun ni de tur pangtang depathak turpathak rasong si nangdon si amaithai dun aling ta ron dunme bak dunme aphan pusi ilitum akesar pen kachini do si umut ka lason ethan si ning ringme dolo. Lason thaksi Rasinja avo abang ta kapar e labang ta doan dopat chepanglo arbung arphe chepanglo pusi akan longponlo. Lasi nelitum pini kachardom chardi charchung charchak pon ke humut vokan ateng ke piningkan vangphak ke rengdok rengni dui pusi dak chini ponlo lapen Karbi kurpho karak purot kurpho det kali Karbi alongri ang alongri longpat along kedo khesuri maisuri penta monsam do pensi choklem arong chodam arong aphan nelitum ning chethe ponsi humut vokan ansi longponlo. Kardom. Nanglitum KAT channel aphanta neli ahin pen suri suri kardom pilo. Pini Thangthang niphai isi Karbi ningkan kimi aso ketalon along alangli kurusar kipu atengsi nelitum chedon un sarlo. Nelitum dak ke mekar si karkli amei pensi nelitum laso keklem lasi pu pirthe rengdok rengni aphansi nelitum lahai akam klem iklo. Lasi Karbi kurpho Karbi Anglong atok ano kedo atum ta rengdok rengni do aphansi nelitum laso si karklilo. La-ansi neli lamthe pajut kol. Non malomso apor aphan birta mo ington ik sinang. Ingdeng 64 Lokhimon karcho 2022 apharman Inglong Chingri Lokhimon adovan along padoponpo. Arni lake Thangthang niphai kethom pen throksi an. Lapen adim Inglong Chingri Lokhimon adovan, Inglong Chingri, Diphu, Karbi Anglong. Why is it so hard to find sunglasses and frame that fit me well? Where can I find my perfect fit? You have such kind of thought in your mind? Well, worry no more. Visit Vision Health Opticare, where you would find varieties of sunglasses and frame that fit on you. And also, you could consult with your optical doctor who are available every day from 4 p.m. to 6 p.m. Near Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu 782460. Hurry! More information, call 8638189615. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non pen ke matha nangnelo. Alon Medical Store. Kechengsi Karbi angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi anumber along humri ik tame. Bihin amo phit puthot birta along vangthulo. Karbi ningkan kimi adonvari pen rong rup kemesenji aphan pura pini Diphu Lower Dillaji Longki Inghi arong asar ahem along Hemphu ase arklidun pusi KAT News along birta nangpale. Thangthang ritlang. Laso achiklo henlo Karbi ningkan kimi. Karbi hamphang along chotiki kanghoi mate sai amo kedeng kapangcheng achiklo. Ningkan kimi adonvari pen ningkan arjon rong rup isi kemesen mosam avarmon kapadoji aphan pura Diphu Lower Dillaji Longki Inghi arong asarthe ahem thikup along Hemphu ase karklidunsi Hemphu ahirjume chohang lapen Hemphu ase karkli mesen me-et pusi nelitum along birta nangle. Lapen arni kangsam apor Lower Dillaji pathu aklam along sarmar risomar lapen sarpimar okorjang atum angbong football kapathu ta padopon puta birta ripdunlong. Nilip MAC constituency kaparlo Rongagora ahavar Mensing Terang arong along ta ningkan isek pen ephong Thangthang niphai isi arni mate Karbi sengkan kimi alila lon pen katalondun abirta pherangke Pitor Teron pen birta nangpale. Karbi akhei ta khei kangthim, jutang jubat choklem. Non kethurmi ave kimi atum aphan methang ajutang jubat lapen pindeng sumpot kapachini kapangcho ponbomji aphan Rongagora riso ejang atum pen paterpi ponsi ningkan isek pen ephong Thangthang niphai isi arni adap porphai nerkep apor pen hambi kapathu lapen kekat kachibai pen chenglok ason ason kapathu ning kacheparong ajaimek pamanpon. Meiphu Hambar Timung pen kacharipon amei along Juer Terang pensi alohi kapachini apor enlong. Alohi sarpo aman pen Nilip MAC Pobitro Rongpi chetongdun. Open stage ihum nangkim piponpo pusi lamthe chechak tekang. Laso amei along rong asar atum Jameson Terang, Bima Rongpi lapen rong isi kadokave riso nimso bang 70 aphai do. Anuttin pen tangka chirungsi saiduang ta klemponlo pusi pherangke athengno thanpon. Nilip ahavar pen Rongagora Mensing Terang arong rong isi anparta riso ejang atum jutang jubat anat kachinghon pen ajok isi non ove kimi atum aphan isi kathe-ang amilur ason. Pini Thangthang tarik isi lo, lasi pini lake Karbi sengkan kimi arni lo, lasi neli on behalf of Nilip MAC hoi pen kadokave Karbi Anglong arat pen pini Nilip arat kadokave aphan neli sengkan kimi akardom neli ahin pen pajir-iklo. Lasi pini along tin setame ningkan kimi ketalon, ning arong kachipi, pini ningkan kimi kethekdunlong, lasi along tin ta lasonsi program kebi rep do, lapen pini lake dak Rongagora Mensing Terang arong kepathu aklam along setame sengkan kimi ketalon along neli penang halo, lapen laso ateng pen neli dak chetongdunlongsi, rat atum pen pini alam chingki chethanlonglo. Lasi neli ahin pen kadokave rat aphan neli ahirjume hangpidunlo, atheke ilitum Guru Bhandar tame keplengji aphan, lengdok rengmi pen itum kedolongji aphan, kadokave keso kemavur pen kejok kelongji aphan neli Arnam angno ahirjume hanglo. Sir, pini labangso Rongagora, pini labangso pathu. Labangso aklam along pini open stage tame avi laso alamthe aputhak nangli pini ladak nangphan chesik pon, pon phan nangli chesik pon doma. Ahok, pini Mensing Terang arong labangso pathu aklam along aningkanvang ta alangtum ningkan kimi ketalon aprogram padover, lapen kaprek kaprek aprogram ta dover. Tame laso a-field along open stage kave ajoine penang an akesung do, lasi aningkanvang ta temporary open stage si kekim nanglo, lasi pini neli ahin pen pachinilo, lasi alangtum aphan adim aklong kelangji aphansi neli ahin pen chiningrilo, lapen neli ahin pen setame ladak isi mesen open stage kepiji aphansi neli pini chechak pon. Nang sar kehai, lapen te MAC sar kehai ilitum aphan jumesen, alam ilitum aphan than pajir piponlo. Lason thakthak si neli ta, ilitum ningkan kimi karcho amei along aputhak aphansi neli ta asapso kachoro alamthe si nangtum aphan than pajir pinchot. Lasi along klam along kepathu choro po along non hejong ilitum MAC sar kehai ilitum aphan nangkethan pon ason athak si ilitum ningkan kimi karcho mate ningkan kimi ketalon lake ilitum erong vet rong ni vet ke ilitum pirthe dak ilitum Karbi arat do-an ke ilitum ningkan kimi ke ilitum Thangthang tharik mane niphai isi si ilitum Karbi arat do-an ke ningkan kimi karcho arni lo, ba ningkan kimi arni lo pusi ilitum pamdam. Lasi ningkan kimi pulote ilitum Thangthang niphai isi lapen puthot moning nangle Thangthang niphai isi ansi Karbi atum asengkan kimi pu. Niphai, niphai isi nangkechok ansi ningkan isi. Lasi pini abirta abang lapu-an si kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.